más arriba y seguía. Se escuchaba así de fuerte, boludo. Ay Dios, loco, mirá lo que es este chabón, boludo. No puede roncar así, es un rinoceronte, boludo. Así que me compré los tapones de oído, boludo. Era necesario los tapones de oído. Pero que esta cosa, boludo. No, no me digas eso, en serio. ¿Cómo me puedes hacer eso? ¿Qué cosa, vos? No te hice nada. Estaba por entrar acá. No, ni a palo. Por favor, lo puedo despertar. Vamos a despertarlo. Vamos a despertarlo. Listo, se está nervioso. Vamos a despertarlo. Yo estoy durmiendo. No te asusté tanto, vos, era una joda. No te asusté tanto. Tampoco te asusté tanto. Ya sé, pero no te enojé tanto. Ya fue, la joda. Aviso que no fue idea mía, que llegué y ya estaba con una media, una botella y un vaso en la cabeza. Y ahí me puse a filmarlo. Pero yo llegué cuando ya te lo estaban haciendo. Yo te aviso porque tengo la afirmación de que llegué cuando ya estabas así. Casi me tiró la cámara a la mierda, hijo de puta. No, este es muy buen video, guacho. Ay, hola, Facu. No me cae la verga. Bueno, ya fue. Corta.